Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente riba e dia precioso aki. Cada un dia cu bo a lanta cu bida, cu Dios a na bo bida, ta un dia precioso, ta un dia pa agradeci Dios, y si bo no conoce un Dios, ta un dia pa entrega bo bida na Señor. Pasobra ora nos muri, eternidad ta cuminsa. Nos bida awor ta asina cortico, chikito, compara cu eternidad despues di morto. Ta p'esey entrega bo bida na Señor mas pronto posibel. Dios bendiciona bo ricamente. Awe nos ta sigui cu e estudio di Evangelio di Juan capitulo 4. Nos ta toca un alabansa y a bo ta chance di prepara bo mes pa scucha 20 minuut asina e palabra di Señor. Dios sigui benshoná bo rikamente. Bo ta kla? Bo ta prepará? Ban wak e Palabra di Dios ta bisa nos awe. Nos ta studiando e Evangelio di Juan. Apòstel Juan a skirbi esaki, un evangelio profundo, un evangelio spiritual. Tur kuater evangelio ta presioso i spiritual, pero esun di Juan ta tin algu speshal kuné. I nos keda na kapítulo kuater di e último programa nos a splika kon e pueblo samaritano a wòrdu formá. Ta hudiunan ku a meskla ku hende ku no ta hudiu, asina forma Samaria, e pueblo samaritano. I tambe ora ku e pueblo Israel, pa bo komprondé ku despues di e di e reino di Salomon e Israel a wòrdu split den dos, dies tribu a forma e reino di nòrt, ku Samaria ku ta nan kapital, anto dos tribu ku algun levita a forma e reino di sùit ku ta Huda, se nan wòrdu yamá hudiu. Anto e reino di nòrt dado momento a riba pres dor di asirionan, anto a stablesé otro hende, otro gentil, a wòrdu stablesé otro sorto di hende, otro nashonalidat di hende komo bisa na Samaria. Ma despues e añanan bai pasando e pueblo bin e pueblo bin bek bin lanta e tempel anto ta tin e meskla aki. Samaritanonan ta ta hudiunan meskla ku hende ku no tabata hudiu. Anto ku tempu e hudiunan ta ta pensa ku ta nan so ta e pueblo di Dios mientras Dios kier a usa nan pa alkansa henter mundu. Dios nan no ta mete ku otro pueblonan pa nan no wòrdu kontaminá. Nan ta duna man, nan ta kome kos di otro pueblo, nan no ta pasa dor di Samaria. Nan a bisa bo pasa dor di Samaria bo ta wòrdu kontaminá. Nan ta preferá skohe un kaminda mas largu ora nan bai di Galilea bai Judá, nan ta skohe un kaminda mas largu pafó di Samaria pa nan no wòrdu kontaminá. I kapítulo kuater ta papia di Hesus ku enkuentro ku un muher samaritana. Basa un orashon i despues bai den palabra di Señor. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta yama Bo danki, Señor, pa kada oyente ku ta skucha nos awe. Mi ta roga Bo, Señor, a Bo yena nos ku Bo unshon. Laga Bo presensia wòrdu sintí den kada un ku ta skucha, Señor, i bendishoná Bo palabra, Señor. Habri nos entendimentu pa komprendé Bo palabra. Den nòmber di Hesus mi ta yama Bo danki. Amen. Juan capítulo 4 versículo 1. P'esei, ora Señor a haña sa ku e fariseonan a tende ku Hesus tabata haña i batisá mas disipel ku Juan, aunke ku Hesus mes no tabata batisá sino su disipelnan. Aki nan ta bisa Hesus mes no tabata batisá. Amén, sí. El a sali for di Judea i a bolbe bai Galilea. Amén, sali for di Judea, pasa bai ariba, bai. E sali fo'i Judea ku ta bou sùit bai ariba nòrt, pasa dor di Samaria pa dun pasa pa bai Galilea. Amen. I e mester a pasa dor di Samaria. Amen. Osea, i le era nesesario pasar por Samaria. Komprende bon, e mester a pasa, ta nesesario pa pasa. Na spañó si mi ta bisa mas cosa. No asina ku no tin otro kaminda, tin un kaminda ku e por a pasa pafó di Samaria. Pero akinan e ta bisa ku ta algu algu spiritual ku mester a pasa dor di Samaria. Hesus ku tabata Dios ku su apòstelnan hudiu nan a pasa dor di Samaria. Versíkulo sinku. Asina el a yega na un stat di Samaria ku yama Sikar, pegá ku e pida tereno ku Hakòb a duna su yu hòmber Hosé. I ayanan e pos di Hakòb tabata. Hesus anto, kansá di su biahe, a kai sinta na e pos. I tabata mas o ménos diesdos or di mèrdia. A bin un muhé samaritano pa saka awa. Hesus a bis'é, Duna mi di bebe. Pasobra su disipelnan a bai den stat pa kumpra kuminda. Amen, dus Hesus kanando, imagina mi na pia anda biaha ta distansha masha largu mes, for di Judea bai Galilea, Capernaum, a pasa di Samaria kansa ku hamber, el a keda sinta i ta parse ku tur su disipelnan a bai den stat di Samaria bai kumpra kuminda. Ta algu straño kabe nan pasobra samaritano ku hudiunan ta mete ku otro pero mi ta imaginá mi su apòstelnan a mira ku e mes ta bai den Samaria dus. Nan ta kome kualke kuminda, ata nan ta kumpra kuminda samaritano òf por ata un snack hudiu den Samaria, kual mi no ta kere. Pero si, nan bai kumpra kuminda, anto kina un muher samaritano ta bini. Ta dos kos straño, muher samaritano, nan ta metu samaritano i dos hende muhé. Hende hòmber ku hende muhé tempu ei ta tin masha kontakto ku otro si no ta bo kasá. Un muher samaritano bin saka awa i Hesus a pidié. Hesus ta pidi un muher samaritano. Samaritano pa di promé ku nan ta konsiderá hendenan pagano, hendenan impuro i hende muhé. Dus dos kos ku bisa, ey, ke ta pasando? Versíkulo ocho. Pasobra su disipelnan a bai den stat pa kumpra kuminda. Anto e muher samaritano a bis'é. Kon por ta ku abo, siendo un hudiu, ta pidi ami, un muhé samaritano, pa duda bo di bebe? Pasobra hudiu no tin nada di haber ku samaritano. Sí, por kaso hudiu no ta mete ku samaritano, porque hudios y samaritanos no se tratan entre sí. Ya, nan ta mete ku samaritano, nos konsiderá un pueblo ku a kibra e pakto, un pueblo pagano. Versíkulo dies. I Hesus a kontestá i a bis'é, Si bo tabata konosé e don di Dios i ta ken ta esun ku ta bisa bo, Duna mi di bebe, lo bo a pidié i e lo a duna bo awa bibu. Hesus no ta bai en den su diskushon di lokual ke muhé ta trese padilanti over di rasa hudiu, rasa samaritano. Hesus ta bai mesora to the point na lokual ke muher ta tin mester. Si bo konosé regalo di Dios, si bo konosé Ken ta papiando ku bo aki? Abo lo pidié pa duna bo di bebe. Abo lo pidié awa i lo duna bo awa bibu. Mesora direkto Hesus tiki tiki ta bai kita e muher aki for di su, komo ta bisa, su belo ke tin, samaritano, hudiu, etsetera, pa e bira salbashon. Versíkulo diesun. E muhé a bis'é, Señor, bo no tin nada pa saka awa kuné i e pos ta hundu. Unda anto bo ta haña e awa bibu ei? Unda anto bo ta haña awa bibu ei? Ya, e muhé por a maginá su mes komprondé kiko Hesus ta papia di dje. Awor nos ta bisa awa bibu ta awa ku ta kore. Ya, tin brònan bai tera ku ta kore, nan ta mira awa bibu. Ya, aunke Hesus ta kemen algo diferente kuné, pero tene muher ta riba e e nivel ei natural, karnal, pensando humanamente. Versíkulo diesdos. Akaso bo ta mas grandi ku nos tata Jakòb, ku a duna nos e pos aki, i for di kual e mes i su yunan i su bestianan a bebe? Hesus a bis'é, Ken ku bebe di e awa aki lo bolbe haña set. Ken ku bebe di e awa aki lo bolbe haña set. Mira mi mes awor ki tin set. Ya, nos ta bebe awa, bebe awa, pero konstantemente bo ta keda haña set. Ban na versíkulo dieskuater tres tem di bebe un tiki awa. Ma ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é lo no haña set nunka. Amen, Hesus a papia di un otro awa, un otro awa ku E ta duna, ku E a duna mi, ku E a duna Jeremy, ku E tin pa bo awenochi, awenochi of awe-mainta, e momento ku bo ta skucha e mensahe aki, ya. E awa ku Hesus lo dun'é lo no tin set hamas. E ta papiando di e set di e alma, nos alma den kual nos ta buska e goso, miéntras e goso berdadero bo ta haña den bo spiritu. Nos alma, nos karni tin emoshonnan, nos ta trata di yen'el ku kosnan dje mundu aki. E ser humano a wòrdu kreá un ser spiritual ku tin un alma i ta biba den e karni, e kurpa aki. Ku tempu dor di kahida e kosnan a kambia. E alma bin goberná spiritu i ta biba den e karni i e ser humano ta identifiká su mes awendia ku su alma, su emoshonnan i su karni, lokual e ta sinti den su karni e ta bisa esei te. Pero no, den bo tin un spiritu a biba. Den momento ku bo entregá bo bida na Señor, e spiritu ei ta haña bida, e spiritu santu ta biba den dje. Anto esei ta un bida, bo bida nobo. Hesus a papia dje set di e spiritu, set di e alma ku nos a trata di yenele ku fiesta, ku paranda, otro ku alkohòl, otro ku droga, otro ku muher. Imaginá bo tin hende ku ta mujeriego, dikon? Nan tin un muher, nan tin un otro, nan tin kasá, nan tin kuater baisait, te nan ta sasia pasobra perversidat no ta sasia bo, bo ta busk'é den esei, otro busk'é den deporte, otro busk'é den rikesa. Tantu kos ku nos ta buska pa sasia nos alma i nos ta ripará ku e ta ke e bashí ta keda tòg. Hende muher por ehèmpel kasá nan, nan ke un kas, kas pa nan seguridat. I una bes nan tin e kas, te nan ta kla, nan tin e pas, nan tin e trankilidat, kas ta gastu, etsetera. Pasobra nada dje kos ta ei no por sasia e set di bo alma. Ma esun ku bebe dje awa ku ami lo dun'é, lo no tin set hamas, sino, ke ta bisa? Ma e awa ku ami lo dun'é lo bira den dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Amen ta algu ku ta krea di paden i bo no mester nada eksterno pa sinti bo felis. Amen. Komprende mi bon, promé ku mi a bini na Kristu Hesus mi tin mester di kos eksterno konstantemente pa sinti mi felis. Pa ta kontentu, pa ta alegre. Den mi kaso ami tabata gusta fiesta. Kòrda na Hulanda ya, mi ta doblera bini, nos ta na Den Haag. E karu pa bo sali for Utrecht bai Den Haag ta plaka ta kosta. Anto ta fiesta ta asina bon ku mi ta bezig ta kontando sèn wak su e ta bai un otro stad pa wak si por bai e otro stad bai bolbe bai atrobe bo bai henter anochi. Pero mi bai ningun otro stad pasobra net ora un pelea kuminsá hende nan ku skopèt ku kos nos a pèrdè yas pèrdè tur kos. Pero kin mi ke bisa kinanan? Ku mi tabata buskando pa yena un bashí ku mi mes no ta sa ku mi ta tin. Bo ta kontentu balia pero e fiesta kaba e bashí ta bin bèk. Pero akinan e ta bisa ku den dje ta bira un fuente, lokual ku Hesus dunaba ta bira un fuente den bo. Bo mester di kos eksterno. Bo tin ku gasta sèn na kas bo so. Tin un fuente den bo, tin un goso den bo. Anto esei Hesus ta ofresé e muher, ofresiendo e muher aki. Un awa ku ta salta pa bida eterna. Ta salta bisa papiamentu? Brota. Brota pa bida eterna. Diesinku. E muher a bis'é, Señor, duna mi e awa aki pa mi no haña set i pa mi no tin mester di bin te akinan pa saka awa. Amen. El a kere lokual Hesus ta bis'é. Amen. Amen. Anke el a komprondé. Pero tòg el a kere. Si di, oh, tin un awa asina, mi kere nami awa ya. El a pensa riba su komunidat físiko. Amen. Alma trobe. Nami dje awa ya mi no bin karga e kántaro, e, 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 e butishi grandi aki bin saka awa kada bia di nobo. Tu nami awa ei, mi ke awa ei. El a pensa mesora pa suavisá su kosnan diario, su bida bira mas fásil. Dieseis. Hesus a bis'é, Bai, yama bo esposo i bin aki. Amen. Bea, ke, ke, ke tin di haber ku lokual ku Hesus ta ofresé? E muher por bisa, ma bon, ke esaki tin di haber? Hesus ta ofresiendo e salbashon, e no sa ainda. Pero pa bo haña salbashon ta nesesario bo bandoná piká, ta nesesario bo rekonosé. Esei Hesus ta guiand'e. Ok, e muher aki ta kere ku mi tin un awa pa ofresé. No ta kome bonbon ainda, mi tin un awa ku mi por ofresé ku no tin set mas. E muher awor ki diripiente ta deseá e awa aki. E ke e awa aki pa e no ta un kana bin akinan bin buska e awa aki mas. Anto Hesus ta bai kuné. Komo no ta kompletamente bon ainda, pero Hesus ta sigui kana kuné i elevá su fe mas i mas. Bai, yama bo kasá bin kuné. Ya, un kos simpel. Bai, yama bo kasá bin kuné. Ken bo ta kontestá? Mi no tin esposo. Amèn, mi no tin kasá. Dikon Hesus ta bis'é yama bo kasá bin kuné? Hesus a faya? Hesus sa tur kos. Wak kiko e ta bisa kinanan. Hesus a bis'é, Bo a bisa bon, Mi no tin esposo. Pasobra bo tabatin sinku esposo i esun ku bo tin awor aki no ta bo esposo. Den esaki bo a papia bèrdat. Amèn. Hesus ta sa ku e ta kita e kitadó, kitadó di menertjesnan di e suidat, di e bario. I bo tin sinku hòmber bo ta tin, i yun tabata di bo. I esun e di seis ku bo tin awoki tambe tampoko no ta di bo. Ya? Dus e ta bibando un bida di piká, un bida inmoral. E ta kita e hòmbernan di e hòmbernan kasá. Sinku marido has tenido, i esun ku bo tin awoki tampoko no ta di bo. Bo a bisa bèrdat. Dus Hesus a dun'é un tiki mas aserka. E duna Hesus detaye. Di Hesus, Mi tin kasá. Engaña, ta mitá bèrdat. Tin hende ta bisa mitá bèrdat, nan kier sa bo sali kuné. I Hesus dun'é henter e bèrdat. Sí, sinku bo ta tin, anto asta esun ku bo tin di seis aki, no ta di bo. Diesnuebe. E muhé a bis'é, Señor, Mi ta ripará ku bo ta un profeta. Amèn. Ora Dios a papia kuné di e hòmber ki mester di Dios, mester un profeta. Asina bo bai iglesia kaminda e Spiritu Santu a move, Dios papia direkto ku bo, di bisa, Hum, ta ken a konta e e pastor den mi bida? Tin bia bo ta bai ku un hende konosí den un hende ku ta den iglesia ai kaba, Dios sa e mi konta pastor den mi bida. No, Dios, ta Dios stima bo i Dios ta revelá bo esakinan pa bo por kere, pa bo bini na dje, pa bo entrega bo bida na dje. I haña salbashon. 20. Nos tatanan tabata adorá riba e seru aki, i boso ta bisa ku ta na Herusalèm e lugá ta kaminda hende mester adorá. Awe e muher samaritano ta bolbe bin ke diskushon. E ta ke desviá. E enemigu ta bezig kuné ke desviá e kombersashon na salbashon. Si lo kuminsá bisa, Komo ta pidi mi awa? Ami ta muher samaritano, abo ta hudiu. Hesus bai den esei. Hesus a bai ku lokual ke tin mester di salbashon. I akinan. E muhé ta bai kresiendo den su fe, e ta bolbe trese e kos aki. Hesus no ta bai den dje, Hesus dun'é un otro bèrdat na 21. Hesus a bis'é, Muhé, kere mi, e ora lo yega ku ni riba e seru aki ni na Herusalèm boso lo no adorá e Tata. Boso ta adorá loke boso no konosé, nos ta adorá loke nos konosé, pasobra salbashon ta bin for di e hudiunan. Amèn. Hesus a pone un kos stret su dilanti. Hesus a bis'é primeramente, Hey, di ken ti Samaria òf Herusalèm? Ta bin un momento ku unda ku ta bo mester tin un lugá, bo mester tin un tèmpel pa adorá Dios, pa risibí Señor. Unda ku ta ora grasa yega, bo por adorá Señor. Anto e ta korigié, ta bis'é, Anto pa bo ta kostret, salbashon ta bin di hudiu. Ningun José Smith mormon ku a haña un salbashon aya na Merka. Salbashon ta bini di hudiu. 23. Ma e ora lo yega, i ta awor, ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat. Pasobra e hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Amèn, bo ta komprendé bon. So, semper for den desierto Dios a trae tabernákulo i e tabata desendé, tempu avansá, tabata desendé i ta biba meimei di nan, pero no den nan. I despues nan tin e tèmpel. Mester a bai semper na e tabernákulo, despues e tèmpel ku Salomon a traha, ta tin un tèmpel di Herodes tambe, ku mester a bai tèmpel pa adorá Dios. Ora bo ta hasi orashon, bo ta pafó di bo pais, pafó di Israel, nan mester a hinka rodia ku direkshon di Israel, pasobra einan Dios tabata desendé. I awor Hesus ta bisa ku e tempu a yega. E tempu a yega, e tempu di Spiritu Santu, ku awor nos ta adorá e Tata den spiritu i bèrdat. E buska berdadero adoradónan. I den siguiente programa nos ta bai den esaki, ken ta e berdadero adoradónan. Berdadero adoradónan pa adorá Dios, no na un lugá spesífiko, pero den spiritu i den bèrdat. I siguiente programa nos ta bai den esaki. Dios benshoná bo. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.